23 February 2025 kuchokera ku Times Television timanyadirako kuti TTV tafikanso ndi chiprogramu chija cha Hot Current. Chiprogramu chimene cholinga chake ndicho kuti tibwere pano tilankhulepo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Inu amene muli mipando yosiyanasiyana amene malandira misonkho ya Malawi timalankhula nanu kuwuzani kuti kodi anthu kunjaku akuti chani. Tikamapanga zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Dzina langa ndi lomwe lija Wonder Nkhwenda Vivi Msiska ndevu za mwayi. Sindili ndekha, ndili nawo amaphang'ombe a Bayana Chunga. Takulandirani Bayana Chunga. Zomwe kwambiri. I try to teach up Pankuku kuti dzina la zili chula bwino limavutabe. Bayana Chunga. Usati Bayana. Bayana. Tini mafuta ochuluka mdziko muno. Yes. Ndenthazi nomangovomera kuti ayi panti konzeka mafuta ena. Kuti mene mafuta alili mdziko. Like seriously zikhala tumbakangana kuti dzina limanena mafuta. Afuna kuipanga spini. Zofunikira. Chizina yana mabwesa pakati chicha. Yes. Wakhala pakati mwambiriro. Pamene chilipo. Chanchani view iyi. Mpaka view baba. Live view. Awachipongwewa kuli a Jonah Pankuku amaphang'ombe asole ansukuluzi chidule timati amsuku takulandirana msuku ndi zipongwe zanuzo Ziko mwambiri. Program yathu ya lero tufuna tikambirane nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndi imene a president amakumana ndi achinyamata kuti akambirane nkhani zimene iwowo adalankhula mu State of the Nation address zokhudza achinyamata. Ndikudali ngati kulankhulana nawo achinyamata kuti achinyamata nkhani zanu mu State of the Nation address ndizi mukuti bwanji. Adakumana nawo adayankhulisana ife tikuziona bwanji ndi nkhani imene tufuna tikambirane. Katikati momwemo tufuna tionenso role ya achinyamata pa nthawi ya zisankho makampena kubwerako. Kodi achinyamata amagwiritsidwa bwanji ntchito tikambiraneso nkhani imeneyoyo. Komanso pali nkhani ya zaka za munthu amene akufuna opikisana nawo pa president. Pali maganizo awiri. Pali anthu ena akunena kuti timanena kuti munthu amene sanakwane zaka 35 ndi amene sungapikisane nawo pa udindo wa president ngati sunakwane zaka 35. Anthu ena akuti chifukwa chani? Why can't you do it at 30, 25? So pali maganizo ena akunena kuti kumeneku titatsitsa pang'ono tibwerere mbuyo chifukwa choti munthu wa zaka 18 akhoza kuponya vote. Then why should you wait until you're 35 to be president when you can be president even at 20, you know? Then pali anthu ena akunena kuti kodi sitingaike malire chifukwa patakali pano palibe malire. Munthu malingana iweyo ndiwe Malawi zokwanisa kutoka president. Anthu ena kuti sitingaike malire kuti malire akhale 80. Kuti munthu amene wadusa zaka 80 asamapikisane nawo pa president chifukwa chani. Zimene zonse tufuna tikambirane program imene. Komanso tidanena ife nthawi inake sokuti izi zimene tikufuna tipange zokuti tufuna tizigula mafuta. Boma la Malawi lizigula mafuta kuma boma ena amene ali mafuta. Osati kuzira madobadobazi. Kodi tikuzimvesesa nde tidawava kuti a president osati damva tidaona a president akupita ku United Arab Emirates kuti akakambirane G2G ndi UAE. Nde adanena kuti kuzabwera anthu amene azabizilise zimenezozo. Nde kudabwera anthu. Funso ndo kuti kodi anthu amene anabwerawa ndamene odi kapena anthu ena akapanga anthu kuti abwere zizakhale ngati kuti kukambirana zinthu zina zake useliko kuli anthu ena amene akufuna kumaba ndalama. Ndi nkhani zimene tufuna tikambirane pano. Meti manenera ife timangobwera kuzanena nkhani imene zilili. Ngati zikupwetekani deal with it. But the truth of the matter is we cannot continue kumangopanga zinthu imene tikupangiramo nkusamaona zopindula zake. Program imene imatifika ndi thandizo lochokera ku Series Enterprise. Timve uthenga wa Series Enterprise. Zochitika ku break zimakhaza mbiri koka kuchitika zinthu zina zake kuno ndeo beti Sabotage. Mukamabri sabotage. Obi wa mwabonya mapango mbelose na kudabwa amapango mbele. Titali nawo amapango. My microphone inali yozidi sabali alisana ampe. Chabwino pali zina za kuseri kuzibwere hapo. Program imeima kaya live ndeba noti live mu studio muno zochitika zimakhaza mbiri. But anyway, utenga uchokera kwa ma proud sponsors athu a Series Enterprise. Timakamba apa za nkhani yoyamba kuti Chakwera
atapereka state of the nation address adaona ngati nchofunikira kuti akumaneso ndi achinyamata nde malingana ndi chikonzero chimene akunza akumana ndi achinyamata chigawo chapakati ati ali ndi chikonzero choti akumaneso ndi chigawo chakumwera ndi kummawa komanso chigawo chakumpoto kuti akambirane nkhani zokhudza achinyamata zimene zinali mu state of the nation address. Reaction yanu ndiyo tani Mapang'ombe? Choyamba, as a strategy, ngati ndondomeko imodzi yofuna kuti alimbikise ubale ndi achinyamata komanso akope anyamata ambiri kuti azikhala involved mukayendesedwe ka dziko lino. For me, I think it's very good. Tiziyamikira. Maganizowo ndi abwino. Mwina titha kusemphana pa nkhani ya implementation kachitidwe kake. Chifukwa 1, ngati mukunena kuti mukhala pa online koma mwatseka kunena kuti anthu sangathe kupanga feedback, anthu sangathe kuyikapo ndemanga zanu, ndiye kuti muona kuti mukamanena mawu okuti engagement kapena kuti interaction, ndiye kuti mwalephera. So for me, the concept is a good one. Koma nkhani ya mmene mukuyipangira is what we may argue and we may differ. Njira ina muonanso kunena kuti onse amene analomo, yeah? Anthu akhala kumafunsa mafunso kuti anyamata akewo, are you sure this looked staged? Even mmene anthu amafunsira mafunso awo chifukwa zikuoneka ngati kuti awawa mwina ndi anthu onena kuti anachita kutengedwa amene akudziwa kuti awa sakatibweresera mavuto akakhala mwina pro government ndi mwina moteromo. So tikucheza actually you even mentioned kuti it would be good atanena kuti tifuna titenge achinyamata ena a DPP, achinyamata ena a UTM, achinyamata ena a PP, a MCP, zigawo zosiyana, gender representation in terms of maskulu, ena ku college, primary, different representation. Kuti tuonedi kuti nkhani zimene zikukambidwa engagement kuchitika ikhale holistic in a sense of representation. Koma tukudziwa kuti kumalowaso nthawi zinandale komanso aliyese amafuna kukhala very careful not to expose themselves. Timaonanso kakhale even kuti ukalowe ku office kapena kuti ena amathamangisidwa kumeneko. Tinaonapo malema kunthamangisa BBC reporter ku Freedom House ku South Africa. Yeah? So anthu amafuna abe kuti aziteteze kuti asakhala very vulnerable. Koma as a concept ndimaona tinali nkhani yabwino. Now pomaliza ndinene mawawa kunena kuti mwina kukambirana nduko koma chimene chimavuta at the end of the day nkhani yomwe ija timakhala tikuyikamba kodi tikakambidwa zinthu zitimangozikamba kamena we mean it kuti zinthu zichitike. Do we really implement these things kapena ndizongolubwalubwa? Because zinthu zikamazi yankhula and they remain like that, then it's useless, it's pointless. Especially mu chaka cha chisankho anthu amaziona zinthu ngati zimenezi ngati zonena kuti mungofuna kuti mpeze mavoti. So once more, the concept is a good one. We may differ in terms of interpretation and hopefully aphunzira pamene sana achite bwino kuti akamapanga ku Blantyre, Western region ndi kumpoto, I'm sure akhala kupanga improve ma areas amene ondiyankhule motero. Chabwino, reaction yo imene ya Mapang'ombe amsukuluzi, your initial reaction pa engagement. Ndinene kuti nkoyamba mwina nthawi yankulesa na badwe komano ndiona ngati tuli during my time ndili moyo sindaone mwina this kind of an engagement kuna president apanga engage the youth komanso mwina kuyamba kwakeko kwabwera ndikuganiza kuti ndimene ma reactions anabwerera ndisona iyi kuti kunabwera mafunso ochuluka pa ma projects ena zimene zimazakhala kuti no zikupanga overshadow zina zabwinobwino zimene zinali musona muta ndanena I think it was in some kokwanji kunena kuti the presentation imene president adapereka ku parliament kucha kunali ma projects ena onena kuti they are real projects, they are on the ground komano zinakhala kuti zapangidwa overshadow ndi a few details amene amaoneka kuti sorondula pa ground. So mwina president amafuna kuti achinyamata aja kutheka kunena kuti zimene zomfeka kunja kozolero mwanena zabodza ne wait a minute guys, pali zinthu easy pomwe ngati kutani ndikupanga. So ndikupanga agree ndi Mapang'ombe kunena kuti it's good. By the way, bazifunsa kuti anthu ngati achina uchizi nkandawira nchitawo ndi chani Minister of Youth and Sports. Izizi akupanga presidents kuti siwacho bwezi pana makhala kuti akupanga engage achinyamata now and again. Okay? Koma minonenera Mapang'ombe kunena kuti a president much as this is good, zisangokhala kuti it's a face saver kuti tinabudula nkakapena ndiye tikufuna kukhanga kuti tikonze.
china chimene china ndipweteka kwambiri posafuna kubwereza zimene alankhula amaphang'ombe akuluakulu ndale tizisiya pambali this ndikulankhula okuti akhala wabwera mtsogoleri wina olo nthawi ya mthalika I wouldn't have celebrated that alipo anthu ena makamaka mu social media akafuna kulankhula ndi mtsogoleri wa dziko no matter how much frustrations people have abwana let's respect the president tilemekeze even that office chifukwa alipo anthu ena akasi amapita pete pajapo how they're going to speak the language they're going to use in talking to their president ndimona ngati kuti it's so demeaning it's so degrading so we might differ pa nkhani za ndale koma unakhala kuti pa muthalika ngati president I don't think kunena kuti a DPP they would love kunena kuti akazangiza muthalika I don't think kunena kuti IMCP atakhala kuti ali pali menanganyozere amthalika because they do amanyoza so amthalika I don't think kuti they would be happy to see a DPP yoza achabana so teta kusembana pandale whatever we have one president at a time this time around ndachakwera so the issue is respect to my offices Let's and respect. the office ya former president Inde. ilandire ulemu Yes. and office ya abusa we can engage ilandire ulemu. constructively titosiyana maganizo Koma koma let's tisankhe mawu tisankhe mawu kugwiritsa ntchito pochita vent out your frustrations you have seen anthu ena oti you are doing a debate mukangana makhadi yake oti iwe interview wina yake mmene ungapsere mtima hetha kumenya mbuzi ya munthu aso anofundo fundo zadani Zathera. so abana we might differ nda president pamene akuyendetsa zinthu zawo yes and Okay. you're entitled to You're entitled. you can voice out that frustration Nobody- without having to insert yes nobody is going to the force office. you kuti ukhulupirire zoti akapanga deliver No. Yes. komano 1 minute. can we engage Yeah. the presidency the president in a respectful manner he is the president of this country Chakwera, please ndikuona kuti amaphamvu yes to come in yes onditakasa yeah vuto limodzi mene tili nalo m'malawi muno as a people timachita attack the person not the issue exactly sono momwe tikambe nkhani ya forex tifuna kuti timutukwane munthuyo it is possible kupanga arguino ndi ineyo on a matter of principle ndikugwirizana kapena kusagwirizana koma And it's ndikukhalabe okay. ndi kumakulemekeza kuti Respect. wanda Yes. nkumandilemekeza kuti wayana Yes. kapena kumamulemekeza anzangani Yes. koma timakhala ngati kuti umunthu umenewo tilibe now we need and no wonder tikumakamba nkhani ya political violence makaso okhuzana ndi achinyamata omwewa chifukwa chonena kuti tikukula ngati anyamata koma osatha kulolera kusemphana maganizo ndikupasana ulemu at the same time so for me kunyoza kwina kumene kumachitika ngati pa social media and do you know kuti ali panthu ena amene panopo they've lost followership anthu ankasatira koma they are losing followership because anthu anaona kunena kuti they're too petty you know sungamangodzuka munthu daily kungonyoza anzako Tukwana. daily kungotukwana basi kungotukwana kana kanthu amata uyu chisiru I don't think even munthu wanzeru angamakuone kunena kuti ungamatukwane anzako every single day kumaona kuti iweyo nde upambana no koma we can actually be able to engage on issues nkunena kuti sona ine apa ndiona tanakhoze koma apa sanachite bwino and inunso MCP you should be able to respect anthu amene akutha kususana nawo on that level tilibe ndale zimenezo I'll give an example yes alipo anthu ena IMCP today they believe kuti mu September 16 mtsogoleri wawo wa IMCP awina yes wina kunena kuti Atawina. aya no atawine ndi awina ndi what that yes you understand Yes. apana palibe chifukwa chomenyana napo no why do you have to fight wait wait. for 16 iwe MCP mmene ukuonera kuti achakwera kukhalamo ndi mmene ukuonera yes wina sangone choncho yes wina akonorazo achakwera zikuwavuta Yes. respect that opinion I Yes. guess so why do we have to fight yes so ndimandira kuti kukupatsa opportunity kuti apana engage the president apana apule zamafusa anthu zija corruption mpanga nayo bani ifa chamala kuvutika nkhani ya corruption kuona kuti it's still worsening yes let's engage tisaipe kutukwana zinthu so I'm hoping kuti ikamabwera ku Blantyre kaya ku Zuzu one aspect imene naona the newspapers quoting amapanga quote some youth organizations yes I don't know
program arrangement ya anthu ndwanji because Zimene- they have to be engaged in this zimamanena Achunga. Achunga kuti identification ya anthu 100 amene Yes. inaenda bwanji. Yes. Why didn't you give an invitation to Zipani? Soundeke so fake. Kwa pasa Zipani inu a UDM Yes. tibwereseni iko achinyamata anu ka 20. Inu a DPP tibwereseni achinyamata anu 20 mosogozedwa ndi director of youth Yes, wano. yes. Awawaso kuti anthu aonedi kuti anthu wamwapa mwaita nali Kala so more na than representatives of youth. And Charles and Kajole, to their how credit, yes, and society. to their credit, Yes. Chakwera amapito kankamafuso ku ku parliament. parliament kuli Kumene aphungu kuja osiyana kukakhala siyana. aphungu azipani zosiyana-siyana. Ndipo they are more volatile than maybe achinyamata amene angabwerere. And amayankha kumene kuja. In fact, one president amene wakhala kupita ku parliament kuchoka nkamafuso zaka zonse za udindo wawo. So for me, I think that would be very progressive. Ndipo mutha kuwapanga challenge anzana amene azabwere kusogolo. Kuti kumatu anzathu aja ankayesa so tikhala ngati mwayika seed ya engagement at a very leveled playing field kuti aliyesa atakukhalapo. Iyo yankha mafuso Yes. parliament anthu ena akhala kumanenapo kuti yayi mafuso ajamalandiriratu but pamakhala supplementary kapena Yes. follow up question Yes, exactly. which you can ask. Yes. And inenda kandi kumasirira Yeah. to be honest Chakwera Yeah. nde anthu madabwa kuti aphungu athu mema pangira phokoso mucha mulibe mafuso Abwera afuse. Achakula matuka mema Eh, mucha eh, Amatuluka and scam. yes. Ene yamafanira kuti zimene zozo. Ile because ine timakhupezera yakati vanafusana lero. Yes, He can pick another if you question. can take questions He can pick another question. Ora kumabera kunja. ajama na kuti awatetezawo Yes, kuti hey. president shouldn't be Zobana embarrassed. anafika pa airport. Ndikaniza Ofisa kale kale, wawelesa boma. Ah, Wasati. aya microphone ifeso tizigwira Ifeso tizifunsa mafunso. tizifusako pachileka pacha Osakhala mmorewo basara abaya media. ayi chifukwa chani Anakazikana mbuyo muzakale kale. then he goes to BBC aka Yes. mafuso ota matifusa ifeyo you know those people they ask us questions Yes. even the ballisti ya Yes. ndama mandifusa nawo mafuso I Ulikuwa contribute questions Yeah. ana akakuti amatulusa president aja a president akhala kupita akayendera kunja ndi kunjaka kumana ndi atulankhani umeko muganiza kuti akhuza kuafusa mafuso yake. Do you think if we enjoy if our president is being embarrassed on international media no. when if we can also help him We can help. tikamachita manyazi tose we may differ on command as a country tose timachita manyazi so timakamba nkhani ya achinyamata kwina kuti akangotulukirako. I want us to watch these two videos quickly ndeti kambirane achinyamata omwewa amene amakumana ndi apulewa ndi zimene akuchita mwina kunjaku nthawi imene tiliyo. Obi tasewera tima videos itakumachingati. Serema. Kali moto ya MCP mene mabiro kwa sasa kana ku marundani wati nyambi yafika ba Serema aba yapanyira mene mugoneramu. It was almost new. Mantoki anditu achita yetu wakaribu sina ndio sana hadi sana hivi ni hapa angalika ndichukuti atose engine kuona mkituzi mwanditu atu alikiri hapo disalaba mdakale form kama zovnao sana fike bebe maroba kama mlizo tese na polisi libe gari moto kuna tabanga bweba na mwana kwa tawe kwa zizika nditu kwa Serema machinga tie kaboloma yetu live vijana live Yamo ya Congress yele Congress maila malele Congress maila malele ndagobola ni ala kubana batala kwejizi Yamo ya Congress janyua ni yejo Kuwesha kwela Congress Congress ulendo Kama ya Congress ni nyere jipite Lero limeneli kumachinga kuti timati kwansanama kunsanama kumene achinyamata ena aphwanya galimoto za Malawi Congress Party chifukwa chokuti kudali kusamvana. The issue is kuti muone mu video mucha obiti kama yankhula ndi utha umaponyaso zithuzi zina zija. If you see
simukuonapo munthu wamkulu wina aliyense Ayi. ndi achinyamata amene tikambirana nawo amene nkhani yawo ili mbwala papa kodi tizikhalirana bwanji mu nthawi ngati ino Achunga amene timati atsogoleri amawa yes Malawi wake amene tikumanena kuti ya 2063 awatu 2063 awa ena azakhala ali patsogolo ndithu atsogoleri yes koma can you imagine the kind of country we're going to have if this is the kind of caliber of young people that we are raising ndi zinthu zomvetsa chisoni takhala tikumanena kunena kuti olo mutakhala kunena kuti anthu simukuwafuna motani ontakhala kuti congress iyo kandi DPP kandi UTM madana nayo motani koma tisayiwale kuti first ndife anthu zandalezi inu kunalibe DPP kunalibe UDF kunalibe MCP zinachita kubwera izi tazionaso zipani zimatha so tisamakhale kuti ndalezi zichita kupanga mpaka kupanga define our whole life no there's life even outside and a bigger life after politics so kugwisidwa ntchito ndi anthu andale nkolakwika kulephera kuvomereza kususana takamba kale ndi kuperewera nzeru inuyo achinyamata musalole kugwisidwa ntchito ndi anthu ena komanso pa inu nokha muchite manyazi nde mwajambulidwa zithunzi akakumangani kana kamuzinena kuti witch hunting aboma akudana nafe ayi it can't be like that izizi tinanena pa program pano kuti zachita condemn violence in all its forms kuchitidwa kwa wina aliyense kamuchitira congress kamuchitira DPP ndena nkalena kuti yanchifana mungozuzula congress nati enawo ayese achite against congress tizazuzula tinazuzula zimene zinachitika kundirani tinazuzula zimene zakhala kuchitika ku central region tinazizira kulowa chile tinazuzula ndipo tisitizasiya because what is wrong is wrong regardless of who does it exactly amsukuluzi munamukoneka kuti mwakhuzika kwambiri the issue here is akuti they were being provoked kuisatira nkhaniyo provocation yake kubwera pamene anthu amene anali mukalimoto akuti amanena kuti boma ndilo bweri achakwera sakuchoka ndi anthu malingana ndi mikwiyo yawo mmene mavuto awo amene akukumana nawo kumaona kuti mavuto amene tikumana nawo I think ndi amene ali boma ndi awawa how dare you do now here is our issues I want us to reflect on these two issues kodi when you are being provoked how do you behave under provocation number one number two kodi iweyo amene ukupanga provoke wanzako how do you tingamakhale bwanji how do we because the president opuma Bakiri Muluzi achita condemn and I think I've seen UDF yachita release a statement that is condemning I spoke ndia president Bakiri former president Bakiri Muluzi kusema kuti no iwo ngati ife UDF amene napanga fight for democracy timakhumudwa tikamaona such instances izizi Jonah mbali imozi mbali ziwiri za coin imozi kuti akutiputa ekena atabwiza chipongwe tizikhalana bwanji limozi pamene tikusemphana mazochita ndi maganizo atiki masana amene timakupanga yanu share ma clips awo yes nanena kuti is about disturb my day yeah chifukwa sindikudziwa kuti anthu timaganiza mwantu wanji and I don't know kuti ngati Malawi tikufuna kupanga transform koma ubongo wa anthu amene ali opanga transform kutsogoloko ndi awawa ndi kuti we're in for more trouble kutsogoloko number 1 ine ndimanena kuti olopala khala kuti ndi akazanu akupsesa mtima cha mtundu wanji kamuti apeza ena akutuluka nyumba mwanu then kutenga chikwanje kukhapa ndapha munthu then kumanena kuti nakwiya kwambiri sakana nditero this wouldn't even make sense still mwapha munthu the solution ungonena tema ndikayetu ngone aiso akutuluka nyumba mwanu amadani nyumba mwanga sikula akazana tudatuka nyumba mwanu my point is ulia kuti abana sipakhala justification kuti munakwiya mwantundu wanji pali njira zina zake zimene uthokochoku era sapathokochoka pa nyumba ndibwerabe ndikuya utanthera ungonene hayi ndikunena zona zeni alamu athakoli aonere kumene apase license yasikulikozi mayeso my point is ulia kuti ndikambe pawiri mmene mukuti zimachitikira kumachingamo yes akuti kumadusa chigalimoto cha chinkuza mawu kuti achakwera sakuchoka boma ndilo mweri ndikuti ka slogan kaja nkamwano anthu amakamva kwawa ndikowawa ndivomerezane nanu kunena kuti
mwina nkutheka wina amene akamamva zoti boma ndi lomweli ndi munyengo zimene akudutsa mwina wagona nayo masiku 3 ndiye kuti chikuma tupa mkatimu akuti chani so kwa ameneyo sakumota boma ndi lomweli kwa ameneyo akumofuna Chakwera pa 16 September atapakira zipita chifukwa akumva kuti lazuza now ameneso akupanga package mauthenga adziyang'ananso sensitivity yakudera fanthawi zina umathokona kuti kuno kwa mmezi ilimu tita kupereka uthenga muno bwino akulu kumata kuyinja even last minute kuona ndi mene situation akupangira mu ndisinthe yes so ukamapitaso ukanga kuti wapaka provoke it's something else so the packaging of the messages and andale asamalitseso number 2 reaction ya Provocation, yes. Do we have to stone and ena galimoto yao because takuya sakudzwa kuti fe tikona tinjara sakudzwa kuti fe katunda kukwera ndanga ngati waenda liso sonkano musapiteko so ena liso sonkano kwanu kana losapita koma kuti mpaka na tiyambe kuphwanyirana galimoto ndiye ndimaona ngati kuti amuluzi ndi azinzawo ndo liphindu lake la multi-party democracy ndi sili kugwiratu chifukwa tonsefa bwana sitingakhala IMCP tonse singakhala DPP name the parties that are here singakhala UTM tisiyana ndithu so IMCP amene akhulupirira MCP ndi abwino asiyana amene akhulupirira zawo amene akuti DPP ndiye bora apangenso amene zawo UDF bwa komano kunena kuti tipange zawo savage mene zachitikira kumachingawo izi zizopepera zopepera kwambiri and we shouldn't condemn this chifukwa ali bandala ena amadakona zimenezi sakudzwa kuti anthu akwiyayi so what anthu akakwiya ndi zikhabana tizipweteka ndife amalawi dziko lindilathu ndi limodzi lomwe tili nene chinthu china musalandirande microphone yes ndakhala ndikumanena mubwereza kunena kuti ino ayezekeyo ching'oma ndi timu yanu mukamayang'anira zinthu zinazi ku polisi no sopano kumang'anira amene makamata homeland security kumamba za maiyolamu ndi timu yawo kunena kuti timane mubwereza pano mukasirira ena osachita kanthu zakachitika izi kudzathamangira pena amanoto mukwisira chito how many times have we spoken kuti tamangana apanga zopusa za kumboys akhapa DPP wa nothing happened sada wamange khani janatani inatha and then they claimed kuti anamanga amada ayenelizwa nje kulilongwe that wasn't even true ali kutiko uratu wafuse pano makala kuti khani yawo ilipati sakuzani ati senator aone ma suspects amaonesa list yawo ana agenda akumkuyu ndi timu yawo kundilande uko ena anavula azimayi IMCP pandilande kwakwera nani nakuti akuluakulu these are thugs tatengani mwatsekere ena atengere phunziro popeza tikumuyang'anira anthu sakutenga phunziro this will continue kubwera kundukuzani tikapanda kusamala tidulana malire ini mudzipanga kampeni kwanu kumweko ifeso simufika kuno because zaidea kukumwe IMCP would think kunena kuti atumira na DPP that's how they're going to conclude kapena atumira ndi chipani china chake chonera kuti kapena UDF podi kumwera you understand so kupeza kuti tambogawana ili pakati kwanuko ife tipanga kuno nkhani ya mayankhulidwe yes pali mawu amati emotional intelligence nimonanso ngati emotional intelligence yofuta ndimamvera msonkhano wa kuzomba wa UTM panabwera ndithu mtsogoleri wina amenepo akuti tatopa kuyika nkhalamba pa utsogoleri ndiye ndimaganiza kuti pamene akunena tatopa kuyika nkhalamba athandaza ndani now mawu amenewo kuntaleko nali mawu nena kuti anthu koma when you think about it utakhala kuti iweyo mtsogoleri wako nona ali 70 years ali 80 years ungalandire bwanji uthengawo muona kuti pali zinthu zina zonena kuti mwina mukaziyankhula munyengo ina ndi zinthu zoti you may be misunderstood and unfortunately menga tikunenera depending iso ndi kumene wapita chifukwa munthu zimene akunenazi munthu uzikhala pali mawu ena amati context specific munthu uzitha kukhala ndi nzeru zomaziwa mzimu wachiziwiso omaziwa kuti kuno ndili kuno nkwangoni ndikakamba zonyoza nyama zomanena kuti amwene anthu amadya nyama they're out of their mind vegetarian ndikuti utha kuyenda m'mikondo ufa so nthawi zina ndaleno pamene mukupita ku makampeni emotional intelligence njofunikira komanso mukamapita
timatokhala ndika debriefing meeting timatokhala ndika meeting kumene tikupitako ngakhala mpingo zimene zamachita kumene tikupitako kwa Chisilamu kumene koko bwanji tikayese kuti tisapakapange motere kuti kabwere exactly you can be able to do that. So ndikuona ngati nthawi zina andalewa amangoti wina aliyense amene kuoneka kuti ali ndi mulomo atha kuyankhula kamwa ndi brain malowera mosiyana kuti umamva give you an example anthu ena kulonjeza kuti ateteza anzawo akuti usaope yanjanjani kuna iyeyo you understand what I'm saying? Yes, exactly. Kuti wakupempha ndani security? Number 1, iweyo can you even protect yourself? You're failing to protect yourself. You were crying at one point. Guys, this is too much. Now you are. Can we please make sure kuti tikuyankhula zo gwiriza. Anthu amakomedwa. Yes, samakomedwa. Anthu amakomedwa. Samakomedwa. Tikhala tikupita ku break, tikachokera ku break tipitilize ni nkhani zina zimene tinazo mu program yathu ya lero yakuti kala ndikhani pompo. Akulandiraniso kwa amene mutsegula kumene wireless zanu komanso amene maonera program imeneyi ndi ya hot current. Program imene timabwera pano kuzayankhulapo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Now, pali nkhani iyi imene anthu akukambirana. Nkhani imeneyi ndi ya zaka za munthu amene akufuna kuyima pa udindo wa president. Pali nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi imene anthu akunena kuti kodi nchifukwa chani tinanena kuti munthu akhale president mdziko muno azikhala kuti wakwana zaka 35. Yet tikunena sotokha kuti munthu amene akhoza kuponya voti azikhala kuti wafika zaka 18. Kodi iweyo umatha kungosankha president koma iwe sungakhale president? That's the argument kwa amene ali mbali imeneyi. Then pali ena amene akunena kuti kodi sitingayike malire kuti munthu amene wadusa zaka zakuti asamakhale president pazifukwa zokuti munthu yongwa mkulu kwambiri akuyenera kuti ayambe kupuma osati kumpasa ntchito zotopesa za upresident amene oso alipo ena. Andi tinene kuyambira kunoko ma interest anthu amene wawa ngosiyana. Enawa akuyimira achinyamata. Awaso amene akunena kuti wina azidusa asamaduse zaka 80 akuti akuyimira achinyamata atifa yoti sitikupereka space kwa achinyamata. But you can tell who they are targeting. The timing. And the timing. And we have said here before. And I want you to remind you a classic example. Yes. There was one Secretary General who said kuti mukumane ndi president muzidusa mu office mwanga. I believe at that point sankaganiza kuti sikunatha za Secretary General. Now he's not. He has to go through somebody. Another one. That probably they are not in good books considering in the many idachitikira chisankho ma whatever. So malamulo ena timaona ngati tikuwayikira anthu ena koma pama osazindikira kuti tizakhala side iti ya lamulo. This issue uchunga tiyambe ndinoyo. Mukuzona bwanji pali mbali zikwidisi. Malawi ndomvesa chisoni. And chimodzi chimene amapangisa kuti azimvesa chisoni mfanyonena kuti timasankha kuti zikhala anthu omvesa chisoni. We choose. Nkhani kuti tingoyiona ngati nkhani payokha sitifuna. Timafuna timake ndi kuyipaka makaka a zinthu zosiyana-siyana. For example, tikamakamba nkhani ya age kuyendesa udindo. Kodi ndizotheka kuti tonsefe tichose ma interest athu tingoyiona nkhaniyo ngati mene ilili. Pokonda Malawi ndiso golo lake kapena ayi. Muona kuti ayi ambiri fe tikamakamba nkhani imene timakhala kuti alowa kale mazoni athu ma safe zones and we are very defensive. That's why timalephera kuti tigwirizane zinthu za nzeru kumanga ndi kusogolera dziko lino. For me, two issues. Number 1, amalawi tiyenera kusankha. Ngati tikufuna kuti tiendere, ngati tikukhulupirira kuti age imachita affect usogoleri, then tigwire chimene chitagwirizana. And ngati tikukhulupirira kuti age imachita affect usogoleri, tisasankhe mbali. Ngati tikunena kuti achinyama ngati kolowera ku president tikunena kuti tikeko zaka, it means kuti mukuvomereza kapena kuti mukukana kuti kapena muvomereza kuna kuti zaka zimachita affect to president. Therefore you must also accept kuti kuzaka kumapetoko mweneso tumike cap. Logical. Ngati mukunena kuti ayi tisaike zaka ngati pali minimum ngati pali minimum kuyika to maximum. Exactly. Koma ngati mukunena kuti 10 open. After all
kodi ino mutatenga mwana wa zaka 5 or even mwana wa zaka 5 afuna u president ino mukamvota kuma ndufulu oyimi people still chifuka izizi no timafuna we're very hypocritical. Yes, I hear you. Ngati kuti za age tiziponye uko Yes. za kuti minimum musaikepo za kuti maximum koma ngati mukuti za uku iyai munthu zaka 30 ubongo makhala kuti suna khwime then muziweso kunena kuti ali panthu ena amene pa 90 years 80 years ubongo wawo makhala kuti uli mu dementia amakhala kunena kuti akwamba kuyiwala zinthu akwamba kugona pa mpando sangakhale pa malo amodzi nthawi yayitali because mwina so akuzonongera zinthu zosiyana so mukachita affect mukaona zimenezo zomuona kuti mwina zaka zija timayika limit. That's why muzaonanso kuti even retirement pa kampani pano inu ndi ine tinakhala meeting tinkapanga debate kuti kodi pa times pano anthu tiziweruka zaka zingati nde inu ndi ine poti chaka ndi chimozi tinali mbali mozi koma ndaona abe anthu ena kupanga kunjanjanja kuti kodi anyamata inu hot current bwanji mufuna tichoke pano koma nkhani ndonena kuti let's accept kuti ngati tikunena kuti tipangeza age then sayangane mbali koma ngati tikuti sayangane tisapangeso za age then don't put it there. Vuto a MCP mwatenga ichichi ngati mwayi wonena kuti mwakhomere adadi kuti asaime tisamachita kubisa. Yes. Timu imene kunena kuti age limit ikhale 8. Yes, they are trying to stop exactly kutalika kuti asapikisane. So aliponso ena amene akubisala kumabungwe nkupana kuti ndi mabungwe achinyamata koma we know alandira anthu 300 million mafuna mchule fikayo 300 million kwacha anthu kuti athamange kuti adada asaime. Anthu akamapita ku parliament amapanga lobby zimene zili kuziziwa and lobbying iyo tisimamkhala pakamwa masiku ano lobbying imakhala ndi phukuso imakhala ndi ndalama zache so tikudziwa zonena kuti alipo wina amene akupanga lobby kuti anthu akapita ku parliament akavotere kuti now ndikuchenjezeni na UDF a DPP nthawi zina zinthu zina zimatembenuka because nthawi yanunso zinalipo zinthu zina zimene inuyo munkagwisa ntchito majority yanu munkagwisa ntchito resources in government kufuna kupanga zinthu kuti parliament iziyendesa zinthu zanu. There was also a time like that panopo msaoneke ngati angelo kungoti what we're saying is tenti sangane za makaka tenti yangane za ziko lathu. What is in the best interest of this country? Ziko mukwambiri andikuona msuku mfuna mulowepo they are about 300 million. Yes. For mulango yes. Abana and by the way yes Malawi Law Society yes ikunena kuti the constitutional gap palibepo for you to change pamena makhale gap which we must agree kuti there is a gap. So far there isn't any gap that we are trying to address. Sikulina ndabwera pano ndukamba za abusa ojia mukumbukira yes azibusa ojia majeketi achilendo ankati musafuse kwatachokera kuti masiye so leaders ena akangotsekula pakama umazo kuti radish marabish kodi awo 71 anakumana ndadadi wandatiso taisani kaimene asinondena kwakana okay chabutira patuka 300 million kwa chaina imene apita kwa ma CSOs ena achitenge chimene chija chipite ku parliament kuti ukadziwe kunena kuti ndizopepera the names menya galu kuti uziwe kuti mbuyo wake ndi ndani awo pauka mutu awo awawa ungaganize izizi you see kuti they are very shy as persons komano pabwera 300 million kwacha motivation at a time imene Malawi akupanga struggle mmene tikukhaliramo some people atakuma maseweresa ma 300 million kwacha then ofani nene kuti akulu as it is kulibe ineyo scientifically kuti munthu akhala kuti ali nzaka zochepa ndiye performance imakhala kuti ndiyabwino we have seen presidents across the world in Africa even here in Malawi onena kuti ali nzaka zabwino zotsikirako koma have they performed kupeza kuti mwina zero atokha mtundu wamkulu kunjako kaya kuno mwina wapanga perform ndingopempha kunena kuti ngati a DPP akunena kuti ife titangowachikulire imweyo asiyeni ngwawo IMCP ngati wanu alochinyamata ngati Chakwera go for yours mudzikango auza masapota anu musavulira muthalika at DPP you will not convince them no matter how much you want to talk about anapanga wawo kuti ndamthalika so izizizi zomanya kuti tioneke ndalama tapatse abana tungo ta nthawi yathu pachabe ngati mayikhulupirira kuti ife tapanga bwino
kapena ku opposition ko takutumikira bwino anthu atikhulupirira chifukwa chake pamayima anthu kuti anthu asankhe asakheokha zomakulana asakaimezi pali ngozi wanda. Yes. I do not want a scenario ya Mozambique. Imagine izotsatira right? Ndziko munomwe alipo anthu ena amakhulupirira kuti ifeyo wathu ndi Chakwera no matter what. Allow them. Respect them. Ndi alipo anthu ena amene akukhulupirira kuti come September 16 amuthalika athu awina kapena akababe athu awina. Amene also ndiwo. The moment you try to throw spanners kuti wathu asaime wawo asaime abwana mukuputa nkhondo ndziko. Malawi imene ali pakadali pano. Let's not bring in my issues that are to poira to do political unrest in this country. Yes. We are already on fire. Ndimavuto ambiri ndziko muno. Komanso mwina kungonenanso kunena kuti ngati mbali mozi ya strategy itakhala kuti ndi strategy yanu akuboma mwina timing different yankhule maulemu kwambiri kuti nkhani ya timing mwina yakuvutirana chifukwa munakhala kuti chinthu chimwina mwachibweresa nthawi ina before ya koma kuchibweresa mchaka cha chisankho adzona ngati apaka pani ndikupasana chisankho koma zabwerapo tikumbuyo zimalichita zimalepherapo zimalephera ndithu it was falling flat on its nose. Yeah. Now they are trying, they continue to try kuti ibwerebe ndithu. Yes, mali mafani ku Zambia. Yes. Ku Zambia chechi zikwavutanso tumwe. Ku Zambia kuli mgwirizano. Ati tonse. Tonse la minyama lija. Timakhala ngati timakoperana aku Zambia na Malawi. Ngati nyama ya kumalawi. Ndife zimene nkanena sikuna ma former president afuna so kuima. Kuli Mai Joyce Banda, kuli Amuthalika. Ukonso alungu ayi galungu afuna kuima. Akwakhiyakhiyaso. Ndiye ali mukhoti ndana meya chigamulo ku khoti pa. Kuti awasanga tani? Sanga imi. Yes. Koma ndiye tosala sija balalika. Koma chisankho chawo si cha 2025. Chisankho chawo cha 2026. So what I'm saying is nthawi zina mkamapanga in terms of strategy, yeah? Mmatha kupangira kutali. The fact that you have been failing before means you strategy yanu yopena pake mina sanali million nakabela nthawi imene yoyo mina nakalowa. Koma pano over the timing even wina aliyense atangoiona aona kuti ayi ndekuti mukhangati muli ndi chipongwe chimene mufuna kupanga anzanu komanso mwapasa political mileage yonena kuti ndekuti mukuwaopa. Yes. So ngati Amuthalika simukuwaopa leave him. Flow him down. Flow him down. You know, aoneseni zimene ankalephera aoneseni zanu zimene mwachita bwino and allow Amalawi kutakasankhe. Beat him hands down. Aime apo pa aime tukusani wanu Amuthalika adapanga interview ndi Brian Batamba akalira kuti akamba za age limits. They know kuti if I am going to be the ring so Amuthalika still believes mukwapasa mangolomera. Exactly. Pena baiko mampasa muntu sopeta force college atagwetsa ngati wanda ife simukuopa. paroba takhatunina kuti pala anthu ake kama kamba za ife. Yes. Will not dignify them. Will not even mention them. Ngati mukona Amuthalika utawagwetsa asiyeni kuti uone ma comments amene akubwera pa anyamata ati mabando ena ati mabando akuti tukwana mukuyamikira MCP zimazoona izi koma tibeta njovu ikamaenda chifi simadandaula gala kama uwa dagalu mauwa kumaza kuda say I'm an elephant, you are a dog, so you back as a dog, continue to back my friend, but stay in your lane. Komano ngati DPP amakazopoira timaneo tizizopoira. Yes. MCP amakazabuno bwino tuombereso manje. Yes. That's how it's supposed to be. Exactly. Osaopa ya mwamuna nzako mpachulo malinga utakwera. Mukakumanya konko pa tulusani asanke fair and square. Exactly. Ndiyeno tili pa nkhani yomwe msamanga pakumaza mvekaso kuti parliament ufuna itaunikaso 50% plus 1 despite kuti court Supreme Court of Appeal idati pasa definition ya 50% plus 1 pali malingaliro kuti titabwereraso ku first past the post bridge daiwolokera netu ufuna tiwoche kuti wina sazawolokeso bridge ngati mene. How do you react to that even thinking yokuti some people also want us to again define what is majority? Hypocrisy. Again hypocrisy. Hypocrisy nena kuti iweyo unagwisa ntchito chinthu chomwecho kuti ulowe mboma. Ndiwo ona kuti hey cheapest advantage neighbor. Zangaye.
machesali ku Tentani taotchani chinthuchi at the end of the day ndi integrity chifukwa chinthu chimodzi chimene MCP manena ndi nkhani ya integrity. Yeah. So high five. Mu high five muja mwa integrity. Yeah. So if you talk about integrity ndi khalidwe lake limene lili muona kuti anthu asiya kukulemekezani kuti sinduna anthu a integrity. Once more ndinamvapo kuti anthu aku MCP akunena kuti ife tithakuima tokha ndikudusa samatero ndiye tifuna apase mwayi oti azapange zimenezo pa 16 September azaime okha taonanso akabambe akumanena kuti tizaima tokha tifunanso akabambe tizapase mwayi kuti azaime kanda TF kanda amene aliyense akuti afuna azaima yekha amayi akuti afuna azaima pa yokha zaimeni congratulations chimene chizakuchitikireni kumeneko tizaone alimodzi tizakambirana but for now good luck kaimeni nokha chabwino tisunthepo pamenepo pompopite ku nkhani yathu yosirizira koma anthu amatikumbusa tinkakamba za SKC Foundation timaona ngati mukupita kwa nthawi maybe sitingakhalenso relevant koma the issue was kuti padali kuona mosiyanasiyana ndi foundation imene kuti zidali zofunikira kuti UTM asapite kuti mai chilima madandaulabe kuti khangati mayankhwena palibepo boma libwere bwanje nanga president adayankha bwanje musona adakhuzapo ngati zimezozo. I think those were some of the issues maybe for now tizisiye choncho but you never know so golo komwina zikhozo zatuka but nkhani yathu yomaliza ni nkhani ya mafuta tinene pano kuti mafuta akupezeka akupezeka petrol ndi diesel akupezeka pamaza khala pena pake kamphekesera anthu amazapezeka kuti uona ti magamoto tufuna tiyambe maqueue kena katasiya whatever you're doing tini mafuta ndi diesel. However, people are still paying attention to my trends amene akuchitika. Tidanena kuti tufuna tisiye kugula kwa madobadoba chifukwa choti madobadoba mafuta awo ndodola nde boma la Malawi lizigula ku maboma amene ali ndi mafuta ma gulf countries acha government to government. Kumalawi kunoko malingana ndi chikalata chimene adalemba unduna woona za mafuta migodi mafuta ndi mphamvu adanena kuti nokuma ndio mwayisankha kukhala government agent kuti nokumayo ndio mwezi kambirana ndi manokuma anzawo if you want to understand it better amaiko now because nokuma ndi company ya boma kuti zikambirana umene koko ndikupanga koma no katikatimu ndiye muli chipwirikiti cha zinthu zimene zikuchitika because pali government to government ndi United Arab Emirates UAE then government to government ndi Kenya. Now kuti zinthu zimwina ziyende bwino malingana ndi kuona kwa president adaganiza kuti pakhale ma committee ndiye pali ma committee atatu pali coordinating committee kumene kuli nduna ndi ma officials ena kumene I think even SPC ali kumeneko then kuli technical committee kumene kuli ma company achinamerawo nokuma chanchana ali kumeneko then kuli advisory committee more or less like private kumene kuli achina chair zaka walala kuli achina Ben Wanda achina Helen Buluma ndazi zawo ali kwa advisory committee ngati ma committee atatu amene akhale pamodzi nkuthandiza kuti kodi za mafuta zitipanga bwanji. Imene yatsitsa zaye kuti njovu ichoke mnyanga ndiyo kuti mu December a president anapita ku United Arab Emirates chimozi mwa chinthu chimene amata ukapanga kumeneko uzi ukakambirana nkhani ya government to government fuel deals. Whether that happened or not we can't independently verify kuti di zinakumana akanakumana adi yes kukambirana adi yes we can't independently verify what we got as a report was a president anatuza kuti kubwera anthu ena amene azamalizise kupanga za technical issues kuti mgwirizano umene utani upangike. Vuto ono lili pa anthu amene wawa chifukwa choti meeting yoyambayo idali kale ndi zinthu zina zimene anthu amati kuti anthu andati amene amakumana nawo kumene kokwe kutatauza kuti second meeting iyo ngati anthu amene amakumana nawo sadalidi anthu amene atakumane nawo ndoti padali munthu wina amene amaponza katimu kena kake nkumapinda president ngati akumana ndi anthu amene akuganiza akumana nawo asala amenewo ndiye kunabwera anthu amene wawo azithuzi tinawo maina out now director of work out are these government officials from United Arab Emirates or these are private traders these are private people that are coming here ngati ma private kukusankula pamene pali nkhani ngati pali anthu ena amene akumapanga create anthu nkumana kuti anthu awa ndi amene tikuyambira nawo ziko to ziko yeti anthu amene usi amene wo what are we doing and for me is the president aware that anthu amene asankha muchibwi because anthu amene apanga zizi akuchokera makomiti atatu awawo ndi amene akuchita create these people for their own personal interest
what are we doing? Yeah. Ochunga. By the way, lelo tinali modzi kumaliro. And anthu mukakhala kumaliro anthu amakamba zinthu zambiri. Makazi bambo tikakhala kuseliko timakamba nkhani za ndale za mpira ndi zina zoterozo. Amuna ndazimayi amene amakhala nyumba munkumalira kumazi bambo amakamba zinthu zambiri. Sikuti timakhala sole timakhala sosole koma mwina makhala somwayi onena kuti tikukambirako mwina zinthu zakukhosi zokhudza ndi moyo wathu wa dziko lino. Ndiye munthu wina wamkulu ndithu amandifotokozera kuti do you know kunena kuti mafuta panopo mmene zilili zikuoneka ngati zayenda koma if we are not careful tikubwereraso komwe kuja. Sindipereka information imene andipasa directly chifukwa tikuchita cause public panic, so I would rather not. Koma it was not a good one. Now for me kamugwirizana nani kasimugwirizana nani koma I think kukonza makomiti atatu okuti aphike nsima imodzi kwa ine ndivuto. Chifukwa komiti nali yonse ikuzionesa ngati kuti ifuna ioneke dolo. Even zoorganizira kuti akubazo titazika pambali. Koma the mere fact kuti there is a technical committee ya wandalewa ina akuziona kuti ifendo odziwa ophunzira the technocrats ena akuziona kuti iwo nde independent more trustworthy. At the end of the day no semfuna mpange chinthu chimodzi. Ine ndikuona ngati kuti the fact that amanena kuti too many cooks amaonongaso zophika mchingereza amatero. So for me I think we cannot afford to have this anthu achuluka. Komanso anthu akudya ma allowance. Sikuti angokhala m'makomitiwo amadya ma allowance. Number 1. Number 2, zinthuzi vuto lake tisamanene mobisa zimalowa kuti ndipindulapo chani. Chifukwa sinakakhala kuti is purely about kuthandiza dziko langa. And I believe my solution yawo izatachitika kale. The reason why anthu amafuna kuti azere mwa iwo kumbukirani anthu amene amapereka mafuta aja nawonso ndi anthu a business akunja. Iwo aja they are not ndi anthu oti ndi amakobiri ochuluka. For them kunena kuti $100,000 is nothing for them. Nde amapanga dango nakasa kulimbira na business. Ndamanena tikupasani chakuti tipasani fe business kuseli kutipasana chakuti. Nchifukwa chake kumbuyo kuti nakamba nako kuno kumalawi timalolera kugula mafuta odula, which is what we are doing by the way. Madiro amene tikunena kuti government to government wa akuoneka kuti they are more expensive than kumene magula kwa middlemen. Why? Then what are we doing? What's the point? Why are we changing? Chifukwa chimene timafuna zinthu zodula nchifukwa chonena kuti amakhala kuti achita factor in china chake cholowa mthumba. Mwa iwowo ndinuyo. Ndichifake zinthu zimakwera tikudziwa. Tinakakhala kunena kuti all we care about is Malawi. Tinakhala chimene tikuganizira ndifuna kuthandiza dziko lathu. Mitengo ya mafuta imene tikugula sitinakalola. Palibe munthu amene angakonde dziko lake. Amene angamanena tagula nchodula. There is no way. You people tikuchita na advice ngati mukuonera program uyi. Can you love your country for once? John Day. Mimba zanuzo, matumba anuo, muza sandrama mpaka liti. And at the expense of poor people, mafuna kuti anthu azima makiu. Inuyo bank account kwanu ndikumamaliza nyumba zanu za 3-4 stories. Mamva bwanji. Tamachitani ndithu chisoni, muzichita manyazi, komanso muzikhala ndi umunthu, kumazibweza nkumanena kuti ayi, tipange zokomera Malawi. Because all this complication is simply because there's personal interest before in front of national interest. A president momwe amanena kuti can we change kuchoka kumadobadoba tipite ku government. The thinking is kuti tikhoza kupulumutsa ndalama. Tikamagula boma to boma tikhoza kupanga negotiate good deals azitipasa nthawi yaitali yokwanira tisanalipire pamene tikuthamanga kuyang'ana forex. Anthu ena atengerapo mwaya. As I'm talking to you now, there is a letter that we have seen. Ikuchita propose kuti can we be buying from March to December under interim, which is more or less like an emergency. Why are you giving it up to December? Are you saying we cannot fast track in my discussions that the government to government is going to give us value? If it's going to justify why and Hamina Kubanga and trust, you cannot go back to the president and say, Your Excellency, I think immediately we've just realized we are paying double. Now Ogamba and hold so uba. 7-1. Arakauti or some committee Muja. Go Saba. Fine and good. Come on, Muja, Manpenage,
akuba atambwali amene they will do everything possible even to hide some information from the president as long as they are fattening their pockets. It's fine. My only worry is kuti chithupsa ichichi chituluka tsiku lina nthawi ya chisankho etu and then the president amene was trusted you imene yoyo anthu ali makuzi akuvota mawa anthu azatichani za Chakwera that time ndi boma lawo. So tinali namubwereza pano kunena kuti anthu ena amene a president akwakhulupirira there are people the president must not trust even an inch. Unfortunately the amonoka ndochenjera ndakuthoma lilime. Bwana, we followed the people that came. It's only mmoza amene akuoneka kuti kungwatola ena of their private sector people. You brought them as officials aboma kuzakambirana government to government deal. Who is doing this? Who are they fooling? Who is doing this? There must be someone. And they think they are clever. Will not find out. Nani awareness kuti additional information in already panicking. Whenever you don't know in already panicking. Amenepo ndeba 30 program yathu. Ifeyo ndifantu ife timafunisisa tizibwera pano koma pena provocation ijani. Ndithu. Guys, you provoke us. No. You provoke us. You think kuti niyo mukoza kumabwelesa anthu aboza mana mati ano ma officials ma government officials mazakambirana ndi anthu kunoko and nkumaika pa list pake akumana ndi vice president akuma azikauza zinthu these are private people that are coming here and guys for what? First mango bwera pano tungu yankhula za aya wina also ndule amabangeze nthawi timango gwira ku tongezere nthawi to password zina mango gwira ku kwa mako koma inuyo inu mukuonera inu akudziwa tukamba zuri zoona tukudziwa akudziwa awa ndiye amsukulusi awa na mapang'ombe ile ndevu zamwayi ziko lathu timalikonda inunso likondeni Sales Enterprise uthenga. Here at Sales Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14. Here at Sales Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256GB storage, Samsung A16, 256GB storage, Samsung A35, 256GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256GB storage, Samsung Power Bank, a ThinkPad E4 Laptop 8 with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Sales Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Sales Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sales Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi.